Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda, barang siapa yang dia di pagi hari sudah berniat untuk melakukan khairon, satu kebaikan, maka dicatat oleh malaikat niat itu sampai sore dari satu kebaikan itu. Waman amila manawa, barang siapa yang dia melakukan niat yang tadi, maka dicatat hatta amsidalik, sampai sore 10 kali kebaikan. Jadi 10 kali pahala. Jadi gugah bobo terus niat gaduh kita sudah niat mau melakukan kebaikan, itu sudah dicatat. Sampai yabdiruna atau tabdiruna malaikat, para malaikat itu berbondong-bondong untuk mencatat amal kita, yaitu pagi hari sudah berniat. Jadi gugah bobote ibunya, gugah bobote pak langsung boga niat ayah rek migawe amal hade, eta teh ku malaikat teh paheula-heula nulis eta teh. Nya, apabila kita atau niat itu dilakukan, itu langsung malaikat itu berbondong-bondong menulis catatan, dan itu akan dikali lipat 10 kebaikan itu. Jadi Islam ini nikmat sekali pak. Can boga amal wae geus dicatat ku malaikat, diamalkeun wae dikali 10. Coba ibu gugah bobo, bapak gugah bobo, kita bangun tidur udah niatah bade ngaos ka Al-Furqan, mudah-mudahan we sehat, eta teh tos dicatat ku malaikat teh. Begitu sumping ka dieu, kita datang ke tempat ini 10 kebaikan sudah dicatat hatta amsidalik, sampai sore itu. Sampai sore. Mata kudang sare teh tong rudet teh. Nah, gugah bobo kalau bangun tidur tong waka mikiranna naon. Bu, pikirkan dulu apa amal baik yang akan kita lakukan. Karena ini super dahsyat kalau menurut saya. Makanya ibu bapak, dalam kesempatan kali ini akan kita bahas sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan Imam Ahmad, nomor hadis 1437 dari Padolah. Padolah, dari Padolah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tuba liman hudiya lil Islam. Kata Rasulullah, ada 3 perkara yang membuat hidup itu tenang. Ada 3 perkara yang membuat hidup itu nyaman. Kene bunya, dah, kernaon loba duit ari teu tenang. Mending loba duit we tenang. Atulah, entong teu boga duit asa tenang, mending loba duit teh tenang. Ya, buat apa kita punya rumah sigrong tapi hidup tidak tenang? Mending boga imah we badag. Tenangnya. Nah, cuman persoalannya tidak seenteng itu. Karena apa? Karena membangun ketenangan itu kan tidak mudah. Membangun ketenangan itu tidak mudah. Makanya dalam bahasa surat Ar-Rum, ketenangan itu menggunakan kata kerja, sedangkan mawaddah dan rohmah menggunakan kata benda. Walladzi anjala sakinata, tapi di Ar-Rum itu menggunakan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Nah, apa proyek yang harus kita lakukan agar hidup kita da naon ge lah ku tenang mah beres pak, nya ku sakinah mah beres. Coba bapak ibu rumah tangga sakinah beres bu, tapi rumah tangga teu sakinah da teu bareres. Suami gaji berapapun itu kalau hilang sakinah itu tidak akan nikmat. Walaupun suami tidak memiliki gaji yang tetap, alhamdulillah Pak Ustad, caroge abdi mah gajina tetep ngan aya we di imah tetep we aya. Ya minimal itu. Ya walaupun gajinya tidak tetap tapi tetap ada. Itu sudah lumayan. Dan ternyata oleh Allah cabut aja satu ini, wah, orang galau. Ya, orang gak nikmat, orang gak fresh kelihatan. Anu tadi nakin solong ge beda. Ku Allah dicabut kanikmatan nu eta mah Pak moal tiasa. Karena apa? Karena manusia itu proses awalnya dia itu adalah makhluk rohani yang berjasmani. Sekali lagi ya. Manusia ini adalah makhluk rohani yang berjasmani, bukan makhluk jasmani yang berohani. Kalau ini dibalik, nanti akan terjadi kesalahan visi dan misi manusia. Cobi, ibu bapak,
Kita ini makhluk jasmani Pak yang berohani. Nanti orientasi hidup kita ke depan itu jadi salah. Engke nu diudag-udag kumaha awak cager, kumaha kalba bagaimana badan kita kelihatan sehat, bagaimana hidup kita kelihatan seperti makmur, tetapi ternyata dalamnya itu ternyata rusak. Karena apa? Karena dibalik oleh kita. Manusia itu adalah makhluk rohani yang berjasmani. Kenapa? Karena pada prinsipnya adalah rohaninya dulu. Nanti jasmani akan mengikuti bagaimana pola-pola yang dibangun oleh rohaniah kita. Saya menganjurkan, bukan menganjurkan, saya menyampaikan, ibu bapak silahkan divaksin. Kalau seandainya bisa dikombinasikan dengan apa? Dengan kekuatan rohani. Naon sababna da vaksin mah aya dua sorry Ibnu Sina ge. Satu vaksin jasadiah secara fisik disuntik, yang kedua vaksin batiniah. Yang ini nggak bisa disuntik kecuali harus dicas. Dengan apa? Dengan pola-pola hidup yang betul-betul luar biasa. Sok simkuring nyarios di mana-mana. Ibu bapak anu tos divaksin sok lebar, kamol arinit lebar. Nya peperieun mah nu can divaksin teu bisa asup tah anu geus divaksin masuk ngarariung kadinya tadi dinya moal loba di Bandung mah nya. Sok ibu ti mana ieu? Ti ieu cenah ti Pagarsi ti dieu ti Alpurqon bade naon? Ieu bade nemongkeun surat vaksin. Moal jarajan moal bade ngaliud we kieu. Ya. Karena ini harus dikombin. Makanya beliau ya Ibnu Sina dalam kitabnya di halaman 312 menulis satu subjudul yaitu Inhipadul Mana'ah. Ada yang membuat suasana hati ini jadi galau. Kalaupun dia pakai obat tapi kekeh galau. Dia tidak konsisten gitu kan. Inhipadul Mana'ah kata beliau. Yang pertama adalah apa? An-naum ghairu kafin. Apabila orang ini tidurnya tidak nyenyak. Orang kalau tidurnya tidak nyenyak itu tidak akan bagus, Bu. Divaksin mah bobo kudu tibra. Nya. Geus divaksin tapi teu bisa sare. Aben we nyileuk. Magra bobo senasieun maot. Grasar katugna. Moal senasieun maot cenah mama. Geus rek nyileuk kieu, nyileuk 2 minggu maot we. Ya iya karena apa? Karena kata beliau itu kan di kitab itu an-naum ghairu kafin. Orang kalau tidurnya kalau insomnia itu kan membombardir sel yang tadinya bagus menjadi tidak bagus. Sok ibu bapak bisi teu percanten tadi wengi bobo teu maksimal da kaganggu atuh da keur ngaji ge pabeulit asli wah sanes tunuh deui nya ustad ge poek karena kita tidak maksimal, saraf-saraf otak kita tidak terjadi networking, tidak terjadi hubungan. Karena apa? Karena kita terganggu dengan suasana, kondisi tubuh ataupun apa pikiran kita itu tidak nyenyak ditidurkan. Makanya beliau kasih itu, nih nutrisi batinnya katanya. Silahkan Anda disuntik, silahkan Anda pakai obat, tapi nutrisi batinnya harus seimbang. Apa? Tidur harus nyenyak. An-naum ghairu kafin, orang yang tidurnya tidak bagus atau insomnia itu akan inhipadul mana'ah, antibodinya akan turun. Ya, turun. Sok Bu, talibra wengi Pak. Tibra beres, kedah lami-lami teuing bobo mah, nu penting tibra. Keur naon 8 jam tapi teu tibra. Ya, tidur yang bagus itu adalah 8 jam. Ngapain 8 jam? Wah, kenapa? Kita 2 jam cukup kalau emang maksimal, 3 jam cukup, 4 jam cukup. Kalau ada orang yang tidur 5 jam juga udah cukup, gak masalah. Karena apa? Karena kata beliau, tidur itu bukan dihitung lama. Malah Rasul ini cepat tidur dan cepat terjaga. Karena apa? Karena beliau bisa mempola kapan bangun, kapan tidur. Nah, urang mah molana teh kieu, iraha sare, iraha teu hudang. Ya, jadi akhirnya kok pola-pola ini harus dibangun oleh bapak oleh ibu. Karena apa? Karena ini akan mempengaruhi kondisi batin kita. Kondisi batin kita akan dipengaruhi oleh cara kita tidur. Ya, alhamdulillah. Model ibu-ibu, bapak-bapak, aya keneh rasa ayeuna. Aya alhamdulillah. Jadi lamun aya rasa keneh itu berarti kita masih normal. Kayak lamun geus ical rasa
Nah baru itu tanya ini ada apa. Jangan dulu diperiksa, tanya ada apa. Bisi teu aya rasa teh kusabab amek geus lila tara dibawa ke rumah makan. 1,5 tahun teu ke rumah makan, da corona, akhirnya nafsu, akhirnya rasa tidak ada. Begitu digiringkeun ke rumah makan, jo ngalimet. Oh berarti ia mah lain COVID, tapi ia mah pemberontakan karena dia sudah lama tidak mau atau tidak masuk ke rumah makan. Ibu bapak yang pertama itu, yang kedua adalah apa? Wahidah. Apa wahidan itu? Dia ataupun kesepian. Orang kesepian kata Ibnu Sina antibodinya lemah. Makanya orang tidak boleh kesepian, Pak. Harus ada temen begitu kan. Matak sahur Nabi nu teu damang mah kudu dibaturan. Sabab lamun nu teu damang teu dibaturan antibodina turun. Ya. Ayeuna mah nu garing diararantap. Matak naramahan nu gering teh. Nu ieu gering mikiran anu itu, kusabab itu keur diantep. Tungtungna nu ieu mikiran itu karunya cenah sorangan, akhirnya dirinya juga sakit, nama lagi yang sakit. Kenapa? Wahidan, orang yang kesepian itu antibodinya lemah. Kalau ibu bapak udah divaksin harus selalu berjamaah. Harus selalu apa? Harus selalu bersama. Makanya lihat aja, sholat munfarid 1 derajat. Kalau sholat ataupun berjamaah 27 derajat. Itu antibodi naik. Lihat aja, orang berjamaah kan antibodi naik. Kalau orang sendiri sholat itu berbeda dengan orang yang dia berjamaah. Kenapa? Karena oleh Rasul juga sudah digambarkan seperti itu. Ya, jangan kesepian. Kalau bapak kesepian, carilah pendamping hidup supaya tidak sepi. Betul Pak, naon margina bisi engke loba panyakit nu ararasup. Nah, ibu juga kalau kesepian begitu. Ieu mah cenah sarengan mah teh niasa karareung eueuh batur, wajar, antibodi turun itu Pak. Datang cucunya, datang anaknya, jo buringas, langsung bunga, kasih katinggal cerah. Kenapa? Karena bagaimanapun orang yang kesepian membuat antibodinya lemah. Ya. Makanya alhamdulillah kita ngaji ini bahagia. Kenapa? Antibodi naik. Yang penting kita apa? Kita prokes betul ya? Udah prokes ini ya? Prokes. Ibu prokes, bapak prokes. Kan jaga jarak jeung Ustad. Tak gitu nu penting mah jaga jarak na jeung Ustad. Nah, hari jamaah masuk we teu naon. Jangan pandetan jaga jarak jeung Ustad. Ayeuna pan jaga jarak tuh jeung Ustadnya. Nah begitu aja Bu. Alhamdulillah. Karena apa? Karena kita kalau terus hidup sendiri nggak bisa. Manusia itu adalah anas. Anas itu zon politikon. Manusia yang tidak bisa dia menyendiri. Dia harus ada teman. Dia harus ada apa? Dia bisa bersosialisasi. Dan ada kasus anak begitu dia daring, dia menjadi tidak mau bersosialisasi karena dia 1,5 tahun dituntut oleh orang tuanya tidak boleh main dengan siapapun. Kebayang ini, akhirnya si anak dia tidak mau keluar. Begitu dipaksa mau sekolah karena sudah mau ada tatap muka, dia tidak mau. Aku seneng daring mah katanya. Aku nggak mau sekolah lagi. Ini udah nikmat begini. Kalau sudah begini bagaimana Bu ngobatinnya? Karena apa? Ini kuncinya. Kata Ibnu Sina, wahidan, orang kalau dia bersendiri itu akan antibodinya lemah. Kemudian yang ketiga, kata beliau adalah apa? Tidak boleh berprasangka. Tidak boleh berprasangka. Kita husnudon aja Pak. Bu husnudon. Karena apa? Karena PPKM bagi saya adalah pelan-pelan corona melandai. Begitu aja. Ini kan udah pelan-pelan melandai kan corona ini. Ya alhamdulillah. Ini salah satu program. Program pemerintah itu tidak akan berhasil kalau jiwa rakyatnya tergoncang. Tapi program pemerintah akan terjadi kekuatan sangat hebat kalau rakyatnya memiliki ketenangan. Ada yang tidak bisa dibeli oleh uang. La yastaril mal. Uang tidak akan membeli 3. Pertama sakinah. Yang kedua sa'adah. Yang ketiga barokah. Nah, yang ini al-mal la yastari sakinata wala sa'adata wala barokata. Uang, berapapun Anda punya uang, Anda tidak akan membeli 3 poin ini. Pertama adalah ketenangan. Yang kedua adalah apa? Kebahagiaan. Yang ketiga adalah barokah. Barokah mah mau tiasa dipeser ku artos Pak.
nya da hirup barokah mah Pak eta mah rahasia Allah. Terkadang kita lihat ada orang yang hidupnya seperti susah, tapi ternyata di dalamnya berkah, dia di dalamnya bahagia, dia di dalamnya tenang. Malahan orang ninggal jelema sagala aya imahna agreng, tapi di dalamnya tidak ada barokah, di dalamnya tidak ada ketenangan, dan di dalamnya tidak ada kebahagiaan. Kuncinya adalah ini. Ibu bapak banyak harta tidak menjamin dapat membeli yang tiga ini. Ya, sok tinggal. Ameng ke supermarket, aya nu ngajualan sakinah. Moal aya. Sok dimimiti di tina-tina etalase nu pangluhureun nepikeun ka handap keur ngubaran awak unggul. Semua untuk apa? Memperbaiki jasad kita. Enggak ada untuk memperbaiki batin kita, enggak ada. Ya, enggak ada. Tingawitan uanon obat rambut nepikeun ka obat roromeheun aya. Tapi enggak ada satupun yang jualan sakinah, enggak ada satupun yang menjualan saadah, enggak ada satupun yang jualan apa? Barokah. Karena tiga ini hanya bisa dibeli dari 5 tempat. Ya. Kalau Anda mencari 3, carilah di 5 tempat. Kata Imam Syafi'i, ada ul qalbi khamsatu asya. Ada 5 Anda ketika hati Anda tergores. Dan carilah di 5 tempat itu. Saya tidak akan terangkan 5-5-nya. Karena ini bukan judul yang itu. Yang pertama adalah fil majalisis sholihin. Selalulah bertemu dengan majlis-majlis orang soleh. Maka ketenangan, keberkahan, dan kebahagiaan akan hadir dalam majlis itu. Ya, ada 5 Bu. 1 aja dulu. Kita berkumpul di sini. Jami saroleh hungkul. Keun wios lah ieu mah doanya. Bisi ngarasa teu soleh entong ngacung. Ya. Alhamdulillah. Ustaz abdi mah teu soleh keun bae tong ngacung da apa. Ya, tapi kita berada pada majlis orang-orang soleh. Makanya dalam Quran surat At-Taubah Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'asyolihin. Kenapa? Karena nikmat sekali bertemu dengan orang soleh itu barokah Pak. Ya, jeung nu soleh mah moal aya pikiran jahat, jeung nu bager mah moal aya pikiran nyilakakeun, moal nu aya ge cilidoakeun, nu aya ge hate teh tentrem. Sok ibu penak jeung jamaah ieu tong wakat tong ningali tong ningali ieu kumaha anggoanana kumakeun we. Da ibu-ibu ge aya nu make pakaian teh unggal ngaji eta we. Tapi dah urang tadi omongkeun, tapi hayang ngomong we gitunya. Ya bapak-bapak juga sakapeung mah urang ge panya eta we calana teh teu diganti-ganti. Tapi dah urang teh nikmat karena kita bertemu berkumpul ma'as sholihin bersama orang soleh. Didoakeun, Pak Haji sehat, Bu Haji sehat, Ustaz sehat, alhamdulillah Ustaz. Cili doakeun, cing tera sehatnya, cing tera barokah, cing digampilkeun rezekina gitu Pak. Tapi lamun ngumpul jeung jelema jahat malah aya pikiran kadinya. Yang ada di pikirannya bagaimana strategi untuk melakukan kejahatan yang baru. Lamun ngariung jeung nu ngabohong bakal kapikir kumaha ngabohong anu anyar. Tapi lamun ngariung jeung jelema nu hade bakal kapikir kumaha membuka peluang kebaikan-kebaikan yang baru. 1 aja, ada 5 tempat kata Imam Syafi'i. Ada ul qalbi khamsatu asya. Yang pertama fi majalisis sholihin. Dan hadis yang riwayat Imam Ahmad dan Imam Tirmidzi, tuba. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tuba itu artinya apa? Maka kalian akan mendapatkan ketenangan, kalian akan mendapatkan tobibah, kebaikan-kebaikan dalam hidup. Apabila apa? Liman. 1 bagi orang yang dia tuba itu gini Pak ya. Tuba itu begini Bu. Kalau ini air ya. Nah, tuba itu begini. Ini air. Ini air manis ya. Ya. Amis sudah usah dia ngargot. Ya, ini air manis Bu. Air ini tidak akan manis kalau rasa manis saya dicabut Allah. Nyage make gula 1 kilo, anggar we teu karasa. Da ku Allah dicabut rasa amisna. Nya. Korong rasana kumaha? Bu, korong kumaha?
Asin tuh tinggal. Alhamdulillah aya nu jujur tah. Awas, jujur itu bahagia. Asin Ustaz. Coba Bu, cabut ku Allah rasa asina. Karaos teu rasa korok. Teu. Allah ada eta. Kenapa? Tuba ini bukan air gulanya, tapi rasa untuk menikmati air itu manis, yang itu namanya tuba. Begitu. Bukan apa? Bukan makanannya. Ibu bapak beli makanan yang mahal, belum tentu Allah itu atau belum tentu begitu masuk ke mulut kita si makanan itu yang mahal jadi enak. Pengurang majajan teu nuarah apanya? Ibu-ibu tara nu mararah seblak setan. Dahar teh tinggal di seblak setan, tinggal di tahu jurig di dahar jurig wae. Setan jurig nya wah nepikeun ka. Kenapa kita yang penting bukan mahalnya, bukan excellennya. Anak disekolahkan di tempat yang excellent, belum tentu anak itu akan melahirkan yang excellent juga. Kapeng disakolahkeun sakolana di jerogang tapi budak jarara di jelema sakitu we. Ngan urang sok ngudag-gudag itu gadi teh bagus sekolahnya itu di sisi jalan. Sakolana sisi jalan cenah. Emang naon bedana sakolah sisi jalan jeung di jerogang sok? Tidak ada jaminan menurut saya. Kenapa? Walaupun pinggir jalan, tapi belum tentu dia itu akan melahirkan manusia-manusia yang excellent. Karena tuba itu kata Nabi bukan bangunannya, tetapi melahirkan manusia seperti apa dari sekolah itu. Artos. Nah, di sini ada pesantren. Kalau pesantren ini wadahnya biasa-biasa saja, tapi lulusan dari sini melahirkan manusia-manusia yang betul-betul berkualitas. Ini yang kata Nabi, bahagia, tuba, liman. Begitu. Bu, entong keren boga salaki didamal di perusahaan badag. Di mana caroge? Wah di dia keren, sabaraha gajina. Wah abdi mah cenah lebet rekening sadayana gajina ge. Tara aya nu mengkol. Ya. Apakah dijamin? Belum. Kenapa? Perusahaan yang bagus tidak menjamin orang-orangnya di dalam juga. Balik ke keluarga, dia akan bagus seperti perusahaan itu. Berarti Ustadz kesimpulannya kumaha? Sok Bu, hirup mah kudu makmur tapi tetap harus melahirkan ketenangan. Ku tenang mah kunci leungit wae kapangih. Nya. Wah, kokot tetengan dengan kunci dekat tingali Bu. Poek sabab non. Ibu bapak sedang tidak tenang. Begitu Pak, calik heula atuh tong wakamek-amekan. Sok calik heula. Diuk we salakina teh. Sok tarik napas. Tarik napas dari hidung. Tarik napas dari hidung, keluarkan dari mulut. Salaki teh dicoowe ku pamajikanana. Keluarkan dari mulut, pejamkan mata, berdoa sama Allah ya. Subhanallah, dikir aja dulu Pak, dikir subhanallah, alhamdulillah. Gimana Bapak udah tenang? Udah mah. Coba kunci di mana? Oh, ini ayat tadi dinya tadi. Cok kapangihnya. Tadi mah kerusuh mah hese. Kenapa? Al-ajalatu minasyaiton. Orang kalau tidak tenang itu dari setan. Dan setan senang orang itu capek. Ya. Jadi apapun tenangkan. Apapun tenangkan. Makanya kan saya pernah menerangin Bu. Nabi ini sangat hebat sekali. Beliau itu untuk membangun kesakinahan. Beliau simpel. Selalu minum di bekas bibir Aisyah. Itu kan simpel. Ya, jadi upami Aisyah ngaleut di dia, Nabi mah di dia. Jadi lamun Siti Aisyah nuju ngaleut teh, ditinggal ku Rasul teh. Belah mana Siti Aisyah ngaleut? Engke teh Nabi teh di dia ngaleut teh sami di persis di tempat yang itu. Kenapa? Karena Nabi tahu dari sesuatu yang sepele mungkin saja akan membuat tenang. Begitu Rasul minum di bekas bibir Siti Aisyah, Aisyah mendapatkan sakinah. Tajiduhal sakinah. Nyaleut hungkul. Teu gede teu amalna. Tara bro-broan, tara. Ada istri mah teu hayang bro-broan sebenarnya Pak. Jujur sok ngobrol. Teu bunya. Kan?
sayang bro-broan. Bro di juru, bro di panto. Bro di tengah imah, kan gitu. Tidak sebetulnya wisi, tetapi apa yang dibutuhkan nilai-nilai itu engke ge da ngagebrok sorangan Pak. Lamun geus tenang mah kaparangi luang lawang rezeki teh, tapi lamun tos teu tenang rawang-rawang rezeki teh hese katutup da teu tenang. Rasul itu selalu memintal rambut Aisyah dan Aisyah memintal rambut Nabi. Ini arah rentek teh. Tapi teh hese diamalkeun teh da urangna geus kaliwat. Sok cobi ibu sakapeung aya anu ngalaan otet. Eta ge meuni hese Pak cenah mama loba kutuan cicing yo kurang teh di sisir kerepan tinesan da bunga hate. Kutu ditinesan ku salaki bunga Pak. Aslina aku tidak membutuhkan apapun darimu, tapi dengan ninesan kutu saja saya sudah bahagia. Akhirnya ti subuh nepikeun ka Aisyah ninesan kutu Nah, jadi sebetulnya sangat enteng sekali. Apa kata Nabi? 3. Yang pertama, liman hudiya lil Islam. Orang yang dia itu mengamalkan Islamnya dengan betul-betul dan benar. So, lakukan Islam dengan benar. Ini tenang hati. Nah, betul tenang wae. Dah hati itu tenang naon ngajalankeun Islamna satengah-satengah. Teu total. Saya jangan yang berat-berat Bu, Pak, jangan yang berat-berat. Hakul muslimi ala muslimi situn saja itu bisa tenang orang Pak. Hak muslim atas muslim yang lainnya itu akan membuat apa? Itu amalkan saja itu. Tidak banyak-banyak. Kata Nabi 6 aja amalkan dalam kehidupan kita. Jangan dulu yang berat-berat. Lakukan yang 6 saja udah tenang. Idza laqitahu fasallim alaihi. Apabila engkau bertemu dengan sesamamu atau sesama muslim, maka ucapkan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hate ngeunah. Terus papangih jeung jalma teu ngucapkeun salam dan urang aya curiganya. Tapi begitu assalamualaikum waalaikumsalam joloplong hate kerek kitu eta teh nya can nu arabot teu acan dari hal yang sepele orang itu bisa tuba orang bisa itu wa ida laqitahu fasallim alaihi wa ida da'aka fa'ajibhu. Apabila engkau undang lalu datang, lamun usah diondang terus sumping bunga hate nya bunga bu anu ngulep. Tidak harus apa-apa, sudah menyatakan insya Allah itu jual karena hati teh insya Allah alhamdulillah usah disumping. Ya ibu lamun urang ngundang jalmi terus sumping da bunganya, tapi urang ngundang jalmi teu sumping aya pikiran dua, hiji buat ting sibuk, nu kadua buat ting teu respon ka urang. Mungkin ada pikiran seperti itu, tapi yang berpikiran positif akan berpikir mungkin lagi sibuk beliau. Udah begitu, tapi angger aya pikiran nu ngaganggu. Tapi begitu datang luar biasa. 2 poin aja Pak udah gitu. Islam mengajarkan ketenangan. Wa idza marido paudhu, apabila sakit jenguk. Nya. Anu teh damang dilongo ku urang nibingah teh hate. Alhamdulillah Ustad menibingah abdi kasumpingan. Ni abdi teh meni aduh cenah da teu sawios teh nya anakna naon ge abdi ngaperyogi doa weh. Eta Pak. Kenapa? Catat soal semuanya. Orang yang paling bahagia adalah orang yang dapat membantu orang ikut berbahagia. Begitu aja. Ya. Wa idza marido paudhu. Wa idza stansohaka pansohu. Apabila ada orang yang meminta nasihat, kita nasihati. Bunga. Ustaz abdi kedah kumaha, Bapak abdi kedah kumaha. Kieu Bu, ngeunah kana hate. Tapi lamun kieu aya jami nu minta nasihat ka urang, boro-boro ibu jeung bapak abdi ge loba masalah. Nya. Dar ibu namahan masalah ka abdi. Akhirna si budak si jalmi teh joki, geus cenah moal datang deui naon kamari ge dipentahan ngadon ngamek lain ngamek. Boro-boro ibu abdi ge loba masalah. Tapi orang yang baik akan menenangkan apabila begini. Berikan nasihat semampu Anda. Dan itu akan membuat peluang dia tenang akan muncul. Waida atosa pahamidallahi pasyamithu.
Apabila Anda itu bersin, ucapkan alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah. Kartos teu Pak. Sok sakedik we. Sel tubuh kita akan bagus ketika kita bersin, ucapin alhamdulillah, teman kita yarhamukallah diudag di yahdikumullah ngeunah kana hatenya. Tingtang doa ini akan melahirkan nilai-nilai kebaikan. Ya. Bersin gajeleng sieun covid. Akhirnya kumaha orang sudona jeung ngagajeleng ibu eta cenah bisi corona. Ya Allah, alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah. Wa idza mata fatbahu, apabila dia meninggal, ibu puntennya kamari nu parupus teu dijajabkeun siramai tah. Keluarganya begini, ya Allah, mudah-mudahan pun lancik lah ka surga. Abdi ge keung ningali nu ngajajabkeunana we ngan tiluan. Tah tawanya. Nabi hebat nih, mengupgrade luar biasa ketenangan. Begitu ngantunkeun diabringkeun ku jamaah, plong hate. Naon sababna? Sabab anu ngabringkeun bakal marengan jeung doana. Lamun dibarengan keur doana, berarti bakal ngaringankeun beban di akhiratna. Hebat kan? Baru 6 saja Pak, udah seperti itu. Belum lagi yang lain. Makanya kata Nabi, liman hudiyalil Islam, berbahagia orang yang dapat melakukan Islam dengan walaupun kecil tapi dia rutin dengan bagus. Dan yang kedua adalah lil Islam, orang yang pindah agama, dia bisa jamin pindah agama bunga ge hatena. Ya, begitu dia mengucapkan syahadat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ngemplong pikiran jeung batinna, dan dia yakin di akhirat akan dikumpulkan dengan orang-orang yang sama. Paham Bapak-bapak Ibu? Ya. Jadi kabungah teh naon? Lakukanlah Islam dengan betul-betul benar. Cing bener we, sakamampuan urang tapi kudu total. Tong sakedik-sakediknya lebar sakedik anger Bu, mending cing gede we sakalian. Mata liang kenceleng cing gede sakalian, da ngeusiana mah kitu-kitu keneh. Ya, daripada ayeuna jeung mah liang teh leutik di. Mata karek mere nu gede teh hese naon da liang lagi leutik. Mata cing badag we konceleng teu nyorang ke teh ngresek ngasupkeun ge teu kudu make panyolok. Teh lamun duit anu hese asup teh duitna geus lecet. Tapi lamun duitna masih kereng mah moal Bu, moal ngahulang dina lawang. Nah, saya kira itu ya. Bisa dipaham ya? Ini belum itu satu. Tapi nanti dalam tulisan Imam Al-Maroghi ada sebuah kitab kecil, beliau bikin sebuah footnote, catatan kaki dari tafsirnya, menyampaikan lihat saja ketika dia dengar adzan panggilan dari Allah, dia bergegas enggak? Kalau dia bergegas minimal dia merestui tentang panggilan itu, berarti dia sudah mendapat hudiyalil Islam. Tapi lamun ngadengi adzan asa berat karena hate eta teh tidak mendapatkan kebahagiaan. Ya. Nong adzan teh alhamdulillah tos adzan deui ya Allah ni ngemplong nya komo bulan Ramadan. Adzan teh di dagoan. Komo adzan magrib di dagoan di subuh. Begitu adzan gebeg deui, hapeun we gegebegan. Nah, karena seperti itu. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, lakukan Islam dengan benar semampu kita. Manis tato aminkum, istitoah saja. Makanya Nabi menyatakan dalam hadis lain, ahabul amal adwa muhawain qalla. Amal itu yang dicintai oleh Allah itu adalah sedikit tapi rutin. Tong langsung hayang badag tapi sakalieun. Mending keneh mirilik we, da Islam mirilik Pak. Dan inilah yang akan kita pelajari. Ngaji ini kan rutin. Rutinnya Bu, Pak, yang paling bagus. Bukan sekalian jebret ngaji eureun teu ngaji-ngaji deui. Tapi kan gini rutin, ada kajian, ustaz ini ngebahas ini, ustaz ini membahas ini. Sehingga elaborasi ilmu itu semakin kuat di dalam memori kita. Dan saya yakin barang siapa yang ingin dunia, fa'alaihi bil ilmi. Barang siapa ingin akhirat, fa'alaihi bil ilmi. Wa man arada bihima fa'alaihi bil ilmi. Hoyong duanana kudu resep kana ilmu, sakitu. Hoyong dunia Pak, cing resep kana ilmu. Bade tukang icalan naon wae, bade tukang ojek, bade tukang delman, bade tukang angkot, tapi lamun resep kana ilmu sok beda. Sok kita tinggal.
mau pedagang, mau pembisnis, mau apapun ataupun apa, skill dia, keahlian dia, itu kalau diimbangi dengan mencintai ilmu bakal beda katingalina. Tapi kalau orang dia itu tidak mencintai ilmu, itu akan kelihatan. Anda tidak akan hina, pekerjaan Anda rendah, tapi Anda punya ilmu agama, maka hidup Anda akan mulia. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, apa yang membuat hidup tenang? Wa kana aishuhu kapapan, apabila rezekimu cukup untuk menghidupi satu hari ini. Itu bahagia. Ya. Makanya kata Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, orang yang mendapatkan dunia dan isinya, apabila hari ini dia aman, apabila dia bisa makan pada hari ini, dan dia tidak berpikir besok untuk melakukan apa, maka dia dapat dunia dan isinya. Jadi Pak ngadoa ke Allahumma rzuqni, entong menta milih, mintalah rezeki kepada Allah. Dan kita tidak boleh memaksa, lamun lain rezeki orang tong dipaksa pindah ke orang. Meni capek mikiran rezeki itu kudu pindah ke orang, kan we dangis aya bagianana. Hirup mah kudu qanaah teh naon? Kita cukup dengan bagian rezeki yang Allah berikan buat kita. Tidak perlu memaksa rezeki dan milik orang lain berpindah ke tangan Anda. Patong tarik teuing, Pak. Budak-budak duit ratusan miliar, beri can aya can tang tuh. Geus we mirilik. 100.000 tapi rutin nya. Unggal jam. Kali 24 jam sabaraha sok. Dah gitu maksudnya teh, daripada ayeuna mikir sabaraha ieu cenah aya udageun 600 miliar diudag eueuh. Haben we. Kenapa? Hebat Nabi mengatakan bahwa ternyata orang yang syubhat itu, dia itu derajat hidupnya tidak mulia. Yang sering makan syubhat itu derajatnya enggak mulia. Kasih gitu lapaknya. Nu ya we, nu laletik rutin, komo gede rutin. Oh. Ya, tapi kan harus toyib, Paham Bu ya? Suami tidak perlu dipaksa untuk memiliki rezeki milik orang lain. Biarkanlah suami bekerja, rezekinya sudah ditanggung oleh Allah. Makanya doanya begini. Ada doa dari Ummu Habibah. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, apabila rezeki suamiku jauh, dekatkan. Kan? Wahai Tuhanku, kalau rezeki bagi Nabi itu masih di bawah tanah, munculkan. Ya Rabbana, wahai Rabbi Tuhanku, kalau rezeki bagi suami saya itu ternyata kurang, cukupkan. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, kalau rezeki bagi suami saya masih di atas, turunkan. Itulah cara berdoa Ummu Habibah. Sok Bu, saroge doakeun tanya nikmat gerak. Ya Allah, kalau rezeki suami saya masih di atas, turunkan. Kalau rezeki suami saya masih di tanah, munculkan. Kalau rezeki suami saya masih jauh, dekatkan. Dan kalau masih kurang, cukupkan bagi dirinya. Nikmat, tenang karena otak. Ya. Tapi lamun kieu, ya Allah. Nah hari itu sina buburialan. Usaha deh, hari pun lancik burial buncelik. Jadi capek ka urang na mikiran batur nu buburialan anu di imah buncelik. Atuh kan bae batur nu ngaburialna urang nu buncelikna namun asana teh ni asana capek kan lios atuh. Pak tinggali usah ditu mah loba jadwal ali bapasna eueuh jadwal kan bae atuh. Kenapa? Karena Allah sudah atur rezekinya. Kenapa? Ibu dah enteng saur pun guru kieu. Da Allah mah mere rezeki sesuai jeung wadahna. Eusina sakumaha da wadahna ge sesuai. Boating cek urang teh, ieu teh budak teh ngora keneh tapi wah sibuk luar biasa. Boating tutupkeunana ge loba. Nah ari ieu nu geus kolot loba santai, heuda geus tutupkeun atuh Pak. Nya tinggal ngabiayaan bojona hungkul atuh mah nya ari ieu mah budak ngora keneh da loba biayaeunana. Mata kuah katinggali siga sibuk tong sirik Pak. Mata alhamdulillah lamun ngahulang wae, alhamdulillah. Ningali batur mah hese ngahulang, urang mah ngahulang wae.
ningali si bapak itu nih si ganu hese ngalamun sana. Alhamdulillah mahnya bapak mah ngalamun wae nya sok lah kumaha bapak we. Ya, karena kan ente apa? Karena seperti itu. Qanaah itu membuat hidup kita menjadi bagus dan hidup kita berkualitas. Yang terakhir ya, wa kana aisyu kapapan wa qanaan. Nah, kalau kapapan manu tadi cukup rizkina, wa qanaan mah eta. Udah. Gaduh panyawat qanaah we. Teu kudu hayang dipindahkeun ka batur. Ya, semuanya teu adil. Hari itu tara salat teu boga panyakit. Hari abdi cenah sakitu sok tahajud loba panyakit keun bae rek dipindahkeun ka ditu. Itu ge moal burung daekeun moal anu itu. Sok geus abdi we nu teu salat asa sehat we ulah kitu. Tah Allah memasihan, ibu mah jadi dobel pahalana, bapak jadi dobel pahalana. Nya ahli ibadah, nya dipasihan panyawat. Kan panyawat ngiparatan dosa, can ahli ibadah ka surgana ge molongpong. Itu mah nya teu salatnya. Nya teu boga panyakit, lalawora da jalmi sehat cantang tu dihampura dosa. Begitu qanaah mah Pak. Ya. Tong ningali caroge batur kasepu nu aya we di imah. Tarimakeun da moal leuwih ti kitu. Padahal cenah nih ningali salaki batur meni resep cenah acalang-acalengan atukeun bae. Ari bapak cenah murungkut we atukeun bae atuh. Naon sababna? Ibu hayang pahili gitu. Da cantang tu leuwih nikmat bapak ge tong kitu Pak. Naon sababna? Sabab lamun kurang dibanding-banding kitu engke capek. Udah nikmati aja. Ini resep tinggal mah nu sanes mah tinggal isuk-isuk teh. Ari mah manoden ka masjid tuh batur mah tinggal isuk-isuk teh maroyan. Ini resep cenah tinggal 3 lagu nepikeun ka jam 8. Wah, kikieuan. Ini karareng cenah resep ninggalina ge cenah. Ari ditinggali mah karalin itu nih galawing. Ari mah ngagulawing. Capek aduh Pak gitu mah keun we atuh lah urang mah ikuti we. Aya eta teh aya carita eta teh aya tukang lotek payu. Wah viral tukang lotek sakinten kenging sakintal sayurna saya. Ternyata beritanya tukang lu eta tukang lotek nu eta payu dagang lotek padahal ngarenosna teu make baju. Aslina ngarenos loteknya teu make baju payu. Alut-alutan nu meser teh. Coba. Eta. Nya, arti teh. Nya. Jo sareuri we. Nya atuh di mana yang ngarenos make baju? Ngarenos mah make coet atuh jeung mutu. Teh pikiran teh jo ngeres di mana Ustad? Jo bapak-bapak di mana tukang lotek nu eta? Dan iya waknya tukang lotek payu eta ngarenosna teu make baju. Nah begitu ya. Jadi nikmat gitu. Kan lah ngerah kalaluar penyakit. Aslina coba bubar di besok tingali jarak jag ngabubur beak tah. Bala-bala gehu leupet wah digares sadayana. Alhamdulillah. Nah begitu. Jadi apa? Membandingkan tidak akan qanaah. Membandingkan tidak qanaah. Anak kita dibandingkan dengan anak orang lain tidak akan qanaah. Capek. Tuh tinggal pani resepnya. Budak Pak Haji mah di Jararunun. Oh enggak bisa. Ari budak urang cenah mendingan kararieu we cenah piomongeun keun bae atuh aya piomongeun. Nah, ibu hayang teu ngararomong gitu. Ciri jelema sukses teh piomongeun. Iya, begitu. Ada sebuah video bagus tuh. Barusan tadi malam saya di-share. Ini curahan hati seorang dokter yang dia itu dapat membuat anak-anaknya sekolah di luar negeri tiga-tiganya. Dan dia bikin buku dan bukunya diseminarkan. Dan hampir semua ketika orang ikut seminar rata-rata anak-anaknya bisa sekolah di luar negeri. Karena di sana ditulis tips dan tip agar anak sekolah di luar negeri. Akhirnya buku itu dicabut kembali
dan dia menyesal karena istrinya meninggal dunia, anak-anaknya yang 3 tidak menghadiri sampai meninggal dunia. Ya, saya rugi. Anak saya semuanya sibuk. Ketika ibunya sakit tidak dijenguk, ketika ibunya meninggal dan dimasukkan ke liang lahat, semua anak-anaknya sibuk tidak bisa hadir. Dan pelajaran yang saya ajarkan kepada orang-orang yang mengikuti tips dan tips saya ini dosa katanya. Ternyata anak dapat sekolah tinggi tidak membuat bahagia ibunya menghadap Allah. Udah begitu. Bukan salah, silakan gak apa-apa. Tapi ulah nepikeun ka budak teh jauh tapi poho ka kolot. Tiasa uwi heula teu ieu mama teu damang. Teu tiasa mah da teu kenging uwi nuju ujian. Berat. Nya. Tapi murang kali ngariung we aya di unggal poe nikmat luar biasa. Ya. Iya mama yang kapus Yesus antosan mah dijajab ku abdi kurudu budak kadang parebut murang kali hayang ngajajab induna jeung bapana. Itu luar biasa. Bangun itu pak, bangun. Makanya tadi saya katakan tong kabita teuing nu penting mah eta akhir hirup ta eta aya nu ngurus bagja sakitu nya. Nggak apa-apa saya ngomong gini, bagi orang yang sudah mungkin yang ada di mana, dia doakan aja agar dia soleh. Ya, agar dia soleh. Di luar, di dalam soleh yang penting. Tapi kalau sudah di luar, kemudian akan menyesakan orang tuanya, ini yang harus diperbaiki. 3, kata Rasul, tuba. Dia akan tenang. 1, jalankan Islam dengan benar. 2, rezeki kita cukup. Dan yang ketiga, hidup jangan membandingkan dengan yang ada pada orang lain. Insya Allah ini akan membuat kita dicas kembali, semangat kembali hidup untuk lebih berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya kira cukup aja dulu ya. Itu 3 poin. Mangga Ibu cing sarehat sadayananya. Kita pangdi sanes waktos. Bapak, Ibu murang kalihna cing saroleh digampilkeun rezekina ku Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.